Avel in hiche YouTube channel hin nabon in kahin lemkit uvin ahi. Mihem hinkhoa dinga kipah tah a hinkho man thei hi thil khoh tah ahi nai. Hichun tuni hin how to find happiness, kipah tah a hinkho man thei ding dan lampi ti thua houlimna ina nei nom uvin ahi. Hiche isei masang uva chun kipah lou tah a hinkho man hi mihem a dinga thil phalou ahi dan isei nom uvin ahi. Kipah lou tah a hinkho naman a ahile na imut thei lou ding. Chuteng le kipah lou tah a hinkho naman le na hinkho nom lou ding. Lunglhai louna ding lam jeng, lunghanna ding lam jeng nagel ding ahi. Chuteng le abana kasei nom chu, kipah lou tah a hinkho naman le nadam theina jong atoh kha ding ahi. Lungthim dammona nanei ding, tahsa dammona jeng jong nanei ding ahi. Chule abana chu kipah lou tah a hinkho naman a ahile nahinkho chu nang le nang jong nakidei lou ding. Chuteng le midang chunga jong nalunggel chu dih thei lou ding. Hin nom louna chan geiya jong nahin nei thei ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Ahile tun geisang louvin how to find happiness, kipah tah a hinkho iti kimang thei ding ham ti thu sei tau hite. Amasapen tah in kipah tah a hinkho man ding nanop ma ahile, kipana ding lam jeng nangaito a nagel angai nai. Mi loikhat chu ahung jingkah hung tho a kona hi kipah lou tah a hinkho mang pai jeng, kipah louna ding lam jeng ngaito a hol jeng mihem tamtah um ahi. Hitobang ho chun kipah tah a hinkho man thei lou diu ahi. Jingkah nahung tho tho le Pathen koma kipa thu nasei a, kipah tah a nilhum keiya hinkho mang dinga lung nagel angai nai. Chuteng le anina a kasei nom chu ahile, kipah tah a hinkho man theina thuguh khat chu ipi ham itile, midang tilkhou a, midang kipahsah a, midang kithopi hi ahi. Kipah tah a hinkho mang thei mihem ho hi midang tilkhou a panga, midang pahcha a panga, ahilou ahile midang kipana a kipapi thei ho le midang kithopi mihem ho hi ahi nai. Ama kipana ding jeng ngaito mihem ho hin itia kipana dihtah chu anei thei lou diu ahi. Hiche jeh a chu kipah tah a hinkho man ding nati ahile, midang natilkhou a napahchana, chule midang lolhinna chunga nakipapi thei angaiyin. Chuteng le midang kithopi a napan angai nahi. Kipana thuguh khat chu ipi ham itile, midang ikipasah chan a chu eima kipana jong hi pung ahi ahi. Agenthei changa ikithopi chan a chu eima kipana jong hi pung ahi ahi. Chule midang natilkhou a napahchana, midang nasuhthanop chan a chu nang jong nathanom cheh cheh ding ahi. Hijeh chun kipah tah a hinkho man ding natile, midang tilkhou a napan a, midang kipasah a napan ahile, nang kipana jong chu khangtou ding ahi, ti hi seinom ahi. Chule abana kaseinom chu ahile, kipana chu hung um dingin ngah tho hih in lang, chuteng le kipana chu min napeh ding, nabolpeh dingin ngah hih in lang, nangin nakisemdoh ngai ahi. Kipana chu hol a mudoh tho got ding hilou ahin, ahilouleh min eipeh dinga ngah tho ding hilouvin, ahilouleh phat in ahin polut dinga ngah ding hilouvin, tu pettah a hi kipah tah a hinkho iman theina ding lungput chu nei angai ahin, chuteng le ikipana ding chu iman kilhen angai ahi. Kipah tah a hinkho kaman ding ahi tia decision nasem a, thulhuhna nasem a, nangin nakilhen ding, chuteng le nakipana ding chu nangin nakisemdoh ding ahi ti hi iseinom u ahi. Chuteng le achaina a kaseinom chu ipi ham itile, kipah tah a hinkho man theina lampi hi Pathen geldoh jing jing hi ahi. Chule Pathen in eingailutna geldoh jing jing hi ahi. Minu mipan achate angailut banga chu Pathen in mihem semsa ho hi adehset a achate hi angailut hi ahi. Hijeh chun Pathen in eingailui ti chu nageldoh jing jing ahile, hoilai mun a um jongle chun, hoilai mun a che jongle chun, kipah tah a hinkho naman thei jing ding hi ahi. Hijeh chun tuni nikho hin hiche houlimna ana ngai ho jousen, tuni a kipatna hi ken jong kipah tah a hinkho kaman lut ding ahitai tia thulhuhna isem uva, kipah tah a hinkho iman diuvin kahin tem nom uvin ahi. Tunia hiche houlimna ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva kipah tah a hinkho naman thei cheh nadiuvin Pathen in phatthei naboh tauhen.